Salut à tous, c'est Seb Projet. On se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle vidéo. Une vidéo qui a été très longue à venir, mais j'ai été bien occupé ces temps-ci vis-à-vis du travail, vis-à-vis du projet. Donc j'ai pas pu trop tourner de vidéo, mais je me rattrape aujourd'hui. Donc le contenu de cette vidéo, ça va être plutôt une vidéo FAQ sur cette voiture et d'autres véhicules que j'ai, puisque j'ai reçu quand même pas mal de questions sur ces modèles. Et je ferai peut-être une autre vidéo sur mes autres projets électroniques, si on peut dire, sur le levier de vitesse. Je me suis fabriqué un frein à main, sur... Voilà, puisque j'ai aussi pas mal de questions. On verra tout ça en fin de vidéo. Donc pour commencer, on peut voir que déjà le projet a pas mal avancé. Il commence à prendre forme et vie, j'ai envie de dire. J'ai fixé donc le train arrière. Sur la dernière vidéo que j'ai fait, il me semble qu'il y avait juste le châssis bas. Il n'y avait pas celui-ci, ni ça. Il n'y avait même pas la suspension avant. Donc on peut voir ici la direction. Donc je vais approcher tout ça. Voilà. On peut voir ici la direction. Donc faite avec des matériaux de l'ancienne voiture. Le sauve-cerveau. Avec, hop, on peut voir ici une tige filetée qui vient jusqu'à dans la roue, qui vient se mettre sur la fusée et donc faire tourner. Voilà, donc, tout bête, hein, le principe de fonctionnement comme de toutes les voitures télécommandées. Voilà. Et donc, on a aussi la démultiplication qu'on avait parlé juste avant. Donc le moteur qui fait tourner une grande roue. Et la grande roue, sur le même axe, a une plus petite roue avec cette chaîne-ci qui a déraillé. Je ne sais pas pourquoi. Ah si, parce que j'ai fait des tests à grande vitesse, elle n'a pas aimé. Je vais la remettre. Hop. Donc pour la remettre, on lève la voiture. Voilà. Donc, avec cette chaîne-là, qui via deux dérailleurs que j'ai mis en tant que tendeur, avec des ressorts, ici et ici, viennent tendre la chaîne, vraiment très très tendue, pour pas qu'elle déraille de l'arrière. Donc, hop, voilà. Donc, à l'arrière, on voit, bon, il y a une suspension ici qui vient de casser, parce que l'autre suspension est comme ça, elle fonctionne très très bien. Mais celle-ci vient de rendre l'âme en bas, la fixation a rendu l'âme. Donc, la chaîne vient se prendre ici sur la roue, passe par ce dérailleur-ci, qui tend la chaîne via ce ressort, qui fait le tour ici. Et le souci que j'avais, c'est que quand le moteur tourne, comme c'est un deux temps, ça vibre énormément. Et donc la chaîne de ce côté-ci tremblait énormément. Donc sortait des dents d'ici. Donc j'ai remis un tendeur ici qui permet de stabiliser la chaîne, qui marche vraiment très très bien, mais qui demande par contre un alignement parfait. J'ai mis très très longtemps avant de pouvoir l'aligner parfaitement, puisque j'étais vraiment embêté sur ce système. Ensuite ici, la suspension avant. Donc voilà, un truc basique, hein, vraiment au plus basique. J'ai mis ici deux bouts de métal, enfin un bout de métal que j'ai tordu en U, que j'ai percé de deux côtés et que j'ai soudé au châssis. Et pareil en dessous, voilà. Et donc qui me permet d'avoir ma suspension comme ça. Voilà. Sur ce projet-ci, ici, on peut retrouver ici ce qu'il y avait à l'arrière de ma voiture génération 1, le V1, voilà. Ça c'était à l'arrière qui servait à tenir aussi l'arbre de transmission qui allait aux roues. Enfin plutôt l'arbre principal qui allait aux roues, où il y avait le pignon dessous des dessus. Je l'ai recyclé et maintenant il me tient la démultiplication. Voilà. Donc ça nous donne une petite voiture assez sympathique. Ici j'ai soudé un disque en métal où il va y avoir une mâchoire de frein à disque. Voilà. Ainsi que l'échappement ici sur le côté.
Voilà, que c'est un échappement de voiture télécommandée, mais c'est pour surtout limiter le bruit, le temps des essais, puisque ça me fait perdre énormément de puissance, donc il ne sera pas définitif. Le système d'essence, toujours le même, avec le bidon de Savage XL, que j'ai relié à une pompe tronçonneuse, tout avec de la durite spéciale essence, jusqu'au carbu, tout ça. Mais en ce moment, j'ai pas mal de problèmes moteurs, puisqu'il a un trou d'air, ce moteur, malheureusement. Il vient de nous lâcher. C'est peut-être à cause de moi, puisque je l'ai fait tourner très souvent ces temps-ci, puisque j'étais sur les réglages. Et bon, j'ai dû sans doute, parce que je l'ai démonté entièrement, je l'ai remonté, mais maintenant je dois avoir un appel d'air quelque part, parce que il reste accéléré et le réglage est vraiment très difficile à faire. Voilà, donc la nouveauté pour cette voiture s'arrête ici, puisque bon, à part l'arceaucage voilà, que j'ai fait en plus, qui est très très solide, il n'y a rien d'autre à dire sur celle-ci. Ou peut-être au niveau de la suspension arrière. Parce que la suspension arrière, je l'ai fait avec des pédales de vélo. Donc c'est assez surprenant. Est-ce qu'on va pouvoir y voir? Alors, en fait, ici, c'est une pédale de vélo. Ici, pareil, de l'autre côté. Et ici, c'est là où on a notre vis qui tient la pédale en plastique. Donc moi, je l'ai percé et j'ai incrusté un roulement à billes dedans. Que je tiens avec ces deux vis avec les rondelles, voilà. Donc il y a un roulement à billes, je sais pas si on va pouvoir voir. Non, on n'y voit pas trop. Et donc comme ça me laisse un arbre sur roulement qui au moins ça évite le frottement, bien du frottement, permet une bonne performance. Et donc j'ai relié ça en haut, voilà, avec l'axe des pédales où j'ai relié un tube carré en aluminium qui vient se prendre des deux côtés des équerres pour tenir le tout. Voilà, donc ça me fait une suspension. Je peux essayer de la faire fonctionner un petit peu. Bon, d'un côté elle fonctionne pas hein, puisqu'elle est morte. Mais alors en y tenant, voilà, ça fait ça. Donc je trouve que c'est pas trop mal quand même. Hop, je vais remettre ça. Donc comme elle fonctionne pas, je suis obligé de la caler, sinon ça esquinte un petit peu tout le système. Voilà. Donc, on a fait le tour de celle-ci de voiture. Et depuis très très peu, j'ai pu récupérer une nouvelle voiture. Assez sympathique. Donc, hop. Voilà. Là. J'ai pu récupérer un Obao. C'est une marque de modéliste. Un Obao Hyper 7 ST. Donc c'est une voiture thermique en 1/8. La voici. Qui est hallucinante comme voiture. Déjà via ses suspensions. Puisqu'elle a des suspensions vraiment énormes. Bon, il faudra que je refasse le plein d'huile puisqu'elles sont vraiment très souples. Donc là on a vu que quand je l'ai jeté, elle a tapé le châssis au sol. Mais vraiment les suspensions sont vraiment super bien. Le moteur est un 3,3 cm3, il me semble. 3,3 cm3. Et je viens de commander aux États-Unis un démarreur électrique. Donc je ferai une vidéo tuto comment l'installer. Donc c'est un démarreur en fait avec des pignons qui viennent se prendre. Puisque là actuellement c'est un système roto-start comme ils appellent. Donc système roto-start, c'est qu'ici on a un pignon avec une encoche, on vient mettre une perceuse dessus. Mais sauf que moi j'ai pas de perceuse assez rapide pour faire démarrer ce genre de moteur. Voilà. Donc les petites bougies pour ceux qui connaissent pas. Un système de ici. Donc ça je vais sûrement le vendre ça, puisque moi il me servira plus à rien. Donc si ça intéresse quelqu'un, qui me le dise dans les commentaires. C'est pour alimenter une bougie. Voilà, c'est pour alimenter une bougie via ce petit fil qui n'y sera plus non plus, que j'en aurai besoin pour mon démarreur. Et donc quand on accélère, ça fait chauffer la bougie pour gagner des performances sur sa voiture. Bon, ça fait pas gagner énormément, il paraît, donc bon, moi je peux me passer de m'en servir. On peut voir ici un premier frein à disque et un deuxième ici.
Voilà. La tringlerie de freinage, donc qui est assez complexe hein, pour l'instant, je ne l'ai pas encore trop touché. Je sais même pas si elle est réglée. Normalement non, parce qu'on m'a dit que quand je lâchais les gaz, normalement ça devrait freiner. Et ça, enfin, si, ça freine un petit peu, ça va. Enfin bon. À reprendre. Notre filtre à air. Notre réservoir. Donc ça marche au nitrométhane. Le nitrométhane, c'est de l'éthanol mélangé à de la nitro. Donc pour mon cas, j'ai pris du 25%. Donc ça ressemble à ça. Voilà. Et on peut voir que c'est pas donné, puisque là j'ai 2 litres pour 19,90 €. 19 €, c'est tout, pas 99. 19 €, donc c'est un petit peu cher quand même. Mais bon, je pense que les 2 litres, je vais pas me les faire en un mois. Donc ça va être une voiture que je vais pas faire rouler très très souvent non plus, puisque ça fait assez beaucoup de bruit. Donc elle va rouler en campagne, quand j'irai faire des sorties campagne, tout ça, j'irai plutôt... voilà. Donc je pense qu'en un an, je vais le vider. Donc 19 € par an, ça me paraissait pas trop cher non plus. Voilà. Donc c'est des voitures qui sentent pas très bon non plus. Déjà que la grande voiture, quand elle démarre, elle sent pas énormément bon. Celle-ci, c'est encore pire. Je me suis pris de la fumée de cette voiture dans les yeux. Je peux vous dire que ça fait mal. Ça fait très mal. Mais sinon, c'est vraiment un plaisir. Elle est en 2 Go 4. Donc le récepteur n'est pas dessus, je crois. Si, il est là. Donc c'est voilà, c'est un LRP. Pour la radio, voilà, c'est LRP. Lui, c'est Obao. Ça a l'air d'être une marque assez suivie quand même au niveau des pièces. C'est un 4 roues motrices. Que dire d'autre? Ses carrosseries, il en a plusieurs. Il a celle d'origine. Donc elle est beaucoup plus basse, mais en fait j'ai rajouté des petites pièces. Donc celle d'origine, ou moi pour mon cas, je ne sais plus où elle est. La voici. Hop. Un Hummer. Donc, bon, je la mets vite fait. Voilà, un Hummer qui donne un look très très cool quand même. Donc c'est un Hummer, voilà, avec des petits grillages couleur or. Je ne sais pas si je vais les laisser. C'est une voiture que j'ai eu d'occasion. Voilà, pour pas très cher. Donc voilà. Pour cette voiture, c'est tout. J'avais déjà un petit moteur nitro. Donc pour vous expliquer son fonctionnement, ça va être nickel. Donc celui-ci, c'est un 2,5 cm3 qui est équipé à un Savage XL. Et qui est à peu près similaire, on peut y voir, à la culasse c'est la même couleur, ce rose qui est bien pris chez HPI ou chez les autres. Et donc je l'ai ouvert parce que je suis très curieux de savoir comment ça fonctionne. Et donc maintenant je le sais. Passer aux explications. Donc c'est un moteur qui marche comme les diesels. Ici il y a une bougie, voilà, qui va venir chauffer quand on met le chauffe-bougie dedans. Donc on va faire passer une tension dans cette bougie qui comporte un tout petit filament, et donc ça marche comme un grille-pain. Plus on fait passer de tension et de courant, voilà, pour rester général, plus on fait passer de courant, plus ça va rougir, plus ça va chauffer, et donc quand le nitro va se retrouver en contact avec cette bougie rouge, ça va provoquer une explosion qui va faire descendre le piston. Et ça, voilà, comme un moteur qui, à chaque fois que le piston remonte et redescend grâce à l'explosion. On peut voir ici le système de vilebrequin et du piston. Voilà, donc ça tourne pas du tout à cette vitesse-là, ça doit tourner 10 000 fois plus vite, hein, parce que c'est vraiment une fréquence de rotation énorme, une vitesse de rotation, pardon, énorme. Le piston, on peut essayer de le voir, des fois il apparaît quand on le voit là, ici, dans cette sortie d'échappement. Voilà. L'entrée d'air se fait par ici. L'accélérateur est ce petit accordéon en caoutchouc, là, voilà, qui fait bouger en fait à l'intérieur un bout de métal. Donc, je peux pas vous dire exactement le nom de ces pièces là, puisque sur les deux temps c'est des papillons, mais là c'est pas des papillons, c'est des pointeaux. Voilà, j'ai pas trop envie de vous dire des bêtises, donc je ne sais pas le vrai terme.
Et bon, bah, c'est des moteurs qui normalement ne s'usent pas trop vite, qui consomment un petit peu. Ils sont pas très lourds, hein, ce que vous voyez, ça c'est un seul moteur, il doit faire dans les même pas 500 grammes, et qui donne un pouvoir de propulsion énorme sur ces véhicules, puisque l'ancien propriétaire m'a dit qu'il avait réussi à faire aller cette voiture à plus de 60 km/h. Donc je trouve que c'est assez sympa pour ce genre de voiture. Voilà, donc maintenant on va passer à la FAQ. Donc j'ai reçu énormément de questions et je vais donc maintenant y répondre. La première question que j'ai eue, c'était beaucoup sur ma fréquence de vidéo, que les vidéos se faisaient de plus en plus rares. Donc il faut savoir que je me suis trouvé un emploi depuis 3 mois. Donc depuis le 5 juin, je suis rentré dans une entreprise qui donc à la SNCF. Je m'occupe du service électrique. Donc je répare, je m'occupe de la maintenance et réparer les aiguillages, les feux. Enfin, pour moi, c'est vraiment un métier que j'adore, parce que le domaine de l'électricité, pour moi, c'est un domaine que j'adore. Et donc, par contre, ça me prend énormément de temps, puisque je commence à 7 heures, je finis à plus de 16 heures, je fais des nuits, donc vraiment quand je rentre la journée, j'ai plus trop le temps de me mettre sur les modèles. Et des fois, je pars en formation dans d'autres villes, donc bon, les vidéos se sont calmées, mais dès que j'ai du temps comme aujourd'hui, j'en profite pour refaire des vidéos. Une autre question, c'est que j'ai oublié en fait de prendre ma fiche. Je suis dans mon atelier, j'ai la flemme de remonter, aller chercher ma fiche. J'ai aussi eu des questions sur le levier de vitesse, donc beaucoup de questions. Donc je pense faire une vidéo où je vais reprendre l'explication sur le levier de vitesse pour les fabriquer. J'ai aussi eu beaucoup de propositions d'achat du levier de vitesse, donc que les personnes me donnent de l'argent et que moi je leur en fasse un qui me le rachète derrière. Mais ça je refuse, puisque vraiment je bricole pour mon plaisir, je bricole pas pour faire du commerce. Pour moi c'est des tutos, donc je mets ces vidéos en ligne pour aider les personnes qui aimeraient en faire un. Mais c'est toujours bien de se débrouiller par soi-même pour faire quelque chose. Voilà. Donc c'est vraiment j'aimerais vraiment insister sur ça. Sur je ne cherche pas à vendre ce que je fais forcément, même si pendant un moment j'essayais de vendre ma voiture, parce que j'étais dans une situation financière un petit peu catastrophique. Mais maintenant tout est résolu, donc j'ai annulé la vente, j'ai toujours gardé ma voiture, et donc je refuserai de vendre tout tout mon électronique, mes voitures, tout ça, à part si je remets une annonce. Voilà. Je m'en sers, donc je garde, et je refuserai d'en fabriquer pour les revendre. Voilà, donc j'ai fait à peu près le tour des questions, parce que les autres questions que j'ai eues, ça reprenait les questions que j'ai fait dans la première vidéo FAQ. Donc je vous laisserai aller la voir. Je vous dis à la prochaine pour une nouvelle vidéo. N'hésitez pas à mettre énormément de commentaires comme vous avez déjà fait. Je réponds très souvent aux commentaires. Ça fait toujours plaisir. Et n'hésitez pas à demander des vidéos particulières. N'hésitez pas à demander des explications vraiment sur le montage. Et pas d'harcèlement s'il vous plaît, parce que j'ai eu le cas de quelqu'un qui s'est vraiment accroché à moi et qui voulait des explications. Mais au bout d'un moment, j'ai dit que je pouvais plus l'aider sur ce qu'il me demandait, et il a continué. Donc dans ce cas-là, l'ignorance est mon plus haut point. Donc n'allez pas jusqu'ici, ça servira à rien, parce que je vous ignorerai par la suite. Voilà. Donc c'est vraiment pas méchant, mais bon, j'ai trouvé ça un petit peu dommage de sa part d'avoir insisté comme ça. Mais bon. Voilà, donc merci d'avoir regardé cette vidéo. Je suis encore super content que vous soyez autant à regarder mes vidéos, à aller sur ma page Facebook, à me poser autant de questions. Ça me fait vraiment plaisir et ça me motive à continuer mes vidéos. Et donc voilà. Merci beaucoup, commentez, likez et à la prochaine.